Чӑваш Ен тӗп хули ветерансемпе вӑрҫа хутшӑнакансем валли таксипе тӳлевсӗр ҫӳремелли программӑна кӗнӗ. Ҫак пулӑшупа ветерансем усӑ курса кирек ӑҫта та ҫула тухма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине хутшӑнакан Агриппина Янович ҫак пулӑшӑва мӗнле хаклать? Кун пирки пирӗн черетлӗ сюжетра тӗплӗнрех. Агриппина Алексеевна тӳлевсӗр такси пирки иртнӗ ҫул илтнӗ. Ку пулӑшупа вӑл темиҫе хутчен те усӑ курнӑ ӗнтӗ. Ветеран сыватмӑша е дачӑна кайнӑ чухне такси чӗнет. Ҫӑмӑллӑх ун ҫул ҫӳревне чылай ҫӑмӑллатать. Пӳрт умне пырса ларать. Хӑвӑрт тухап та, ларап та хамӑн дачӑн алӑкӗ патне ҫитиччен мана илсе кайса хӑвараҫҫӗ. Шутсӑрах кӑмӑллӑ, шутсӑрах лайӑх. Урасем ытлах итлесшӗн мар, япӑх утап та. Япӑх утнӑ май пӗле ҫав такси ҫине кӑшт тухса ларни, таксипе вырӑна вӑхӑтра ҫитни мана шутсӑр меллӗ. Халӑха социаллӑ пулӑшу кӳрекен центра та Агриппина Янович сывлӑхне ҫирӗплетме ҫӳрет. Ветеран ҫӑмӑллӑхпа хальхинче те усӑ курчӗ. Ытларах пирӗн вӑрҫӑ ветеранӗсем вӗсем больницӑсене ҫӳреҫҫӗ, сывлӑхсене тӗрӗслемен те. Пирӗн пата социаллӑ хӳтлӗх паракан учрежденисене килеҫҫӗ. Камӑн хулара дачӑсем пур, дачӑсене те таксисемпех каяҫҫӗ. Пӗрле кайнӑ чухне хӑйсене йывӑртарах пулсассӑн вӗсене пӗрле кайма хӑйӗн тӑванӗсем те пӗрле ҫӳреҫҫӗ. Ну, кашни уйӑхра халь вӗсем пирӗн 12 хутчен ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӑрҫӑ ветеранӗсене пулӑшнине вӑл питӗ тӗрӗс тесе шутлатӑп. Вӑрҫӑ ветеранӗсене яланах пулӑшу парса пымалла. Тӳлевсӗр такси пулӑшӑвӗпе вӑрҫӑ ветеранӗсем виҫҫӗмӗш ҫул усӑ кураҫҫӗ ӗнтӗ. Соцработниксем вӗсем питӗ кӑмӑллӑ ӗҫченсем. Ҫавӑнпа та ҫакӑнта ӗҫлеҫҫӗ пулин те. Паян акӑ ҫакӑнта таксипа килнӗ чухне пусмапала анма пулӑшрӗ, пусмапала хупарма пулӑшрӗ. Такси ҫине ларма алӑкне уҫса вот, алран тытса кӗме ларма пулӑшрӗ. Кӑмӑллӑ ҫынсем. Хальхи вӑхӑтра Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранӗсем валли таксипе тӳлевсӗр ҫӳремелли программа Раҫҫейӗн 42 хулинче, ҫавӑн пекех Мускав облаҫӗнче ӗҫлет.